Òran Bhràigh Rùsgaich. Latha an-diugh, cha bhi mòran a' dol gu Rùsgaich, sgìre eadar druim na Drochaid agus Inbhir Mhoireasdan, ach ma bhios iad a' siubhal troimhe, a' coiseachd air Slighe a' Ghlinne Mhòir no a' streap Meall Fuar Mhonaidh. Tha mòran de Bhràigh Rùsgaich tiugh le craobhan an-diugh, ach tha e fhathast ainmeil air sgàth an òrain ainmeil Ghàidhlig, Òran Bhràigh Rùsgaich. 'S e Iain Mac a' Ghobhainn à Bun Leòdhais a sgrìobh an t-òran. Bha e a' fuireach ann an Dùn Èideann aig an àm sin far an d' fhuair e bàs cuideachd. 'S e an t-aon t-òran a th' againn le Iain ach abair òran. Tha mòran cianalas a' nochdadh anns an òran. Tha e ag ionndrainn Rùsgaich gu mòr agus tha e a' bruidhinn air nàdar agus beathaichean. Tha e soilleir gum b' fheàrr le Iain a bhith fad air falbh bho fhuaim Dhùn Èideann air ais ann an Rùsgaich. Tha e a' cuimhneachadh air na h-eòin a' seinn agus a bhith a' sealg le gunna. 'S e fear de na h-òrain Ghàidhlig as ainmeile a rinneadh riamh ann an sgìre Loch Nis. Bidh e ga sheinn fhathast aig mòdan agus cèilidhean. Chlàraich an còmhlan Breabach e o chionn ghoirid cuideachd. B' e Bun Leòdhais fear de na h-àiteachan mu dheireadh ann an Gleann Urchadain far an robh Gàidhlig ga bruidhinn gu làitheil. Tha liosta de dh'fhaclan à Bun Leòdhais air DASG, stòras didseatach Gàidhlig na h-Alba, 's fhiach beagan ionnsachadh.